Hnub no peb ua xeem xuam ntawd. Xeem xuam ntawd. Xeem xuam ntawd. Xeem xuam ntawd. Xeem tawv, xeem lub xib, xeem tim kaij, lub xib, khav nroj, tau hu pheej. Tau hu pheej. Xeem, xim khaum neb qhov twg wb hit nyam kom hit khem. Hit khem lub hit khem. Hit khem. Hit khem. Laus xis ntawd. Xeb thiab xeb tag, laus đi cai thib xub mus ni deb teej tus li kis. Đôn đôn, đôn đôn thưa nưng ntawd, peb ta xeb ntawd, a ni mej nam ciaj ntawd. Xai nws xai iau ib ntawd. Ua ntej ces rau dej rau ces muab ko taw qaib hau kom, muab ko taw qaib hau kom muag muag ces mam li rau nceb rau qij loj. Rau kua, txiv qab tiag tiag. Ces rau lub xib rau, rau qe thiab, Nplog tias qhaij, rau qe. Pheej rau kua txob no, kua txob. Qab tiag tiag. Cov no yog xeem lob na. Yog ni, tam sim no qab qab na, khav xis vab puas xam Hmoob ntawd. Lub xib su su tuaj saum toj no, ntxim qab heev li. Ua thaij cov khoom rau lawm. Mas yog xeem lob, tsis paub tias lus Hmoob cas, lus Hmoob tias, lus Hmoob tsis paub lawm. No tsis paub lus Hmoob na. Tias lob, nej tias fawm, fawm los yog lus Nplog. Ces cov no los zaub, cov zaub dawb no tso thiab. Phav npoob, phav npoob rau xyaw tib si na. Kuv coj mus tso rau lub lauj kaub puas tas peb ua cov xeem xuam no. Kua liab liab ntawd. Ces phiab no yog phiab Nplog tias phav phoom na. No peb ua ntau tiag tiag. Peb ko taj diam, peb cov khawb khoom rau. Phav hoom, phav npoob, do, lus Hmoob tias zaub quav twm, do thiab zaub dawb thiab, xeem lob thiab na. Ua tas ces coj los tso rau hauv no na. Ib cov zaub es puas tas ntawd ces muab coj los tso rau hauv no ces qab heev li os. Ces muab zaub hlab rau ces noj xwb na. Cov muaj sij hawm mam li coj nej los saib noj tias qab npaum cas. Nyob zoo nej os. Xai, tau pais, xai pom kaj khaum lawm. Tau pais xai pom kaj khaum. Thaij lus. Xai pom kaj khaum. ผักหลาย อาหารเพื่อสุขภาพ Tsis deb npeej pes xoom moj. Tus no ko tes khwj ne. Thaj cov no ko tseeb xai ib. Tau tiag li na, ci lauj kaub liam na. Tas ces peb twb tso cov ntawd tas ces ib pliag ces tso phav npoob rau, ces ib pliag ces tso cov fawm no rau no na, ntxim qab tiag tiag li. Ib no rau phav npoob na. Phav npub ces do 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 rau kom npoob thiab do. ใส่ร้อนอิ่ม ใส่ร้อนอิ่ม ได้ ร้อนนั่น ปิดฝาไว้ 1 นาที ก็สุกแล้วติบอก แค่เลย ลวก บ่ เต็มหม้อแล้ว สิได้ซ้ำบ่ ผักบ่ทันยอกไปใหม่จะอย่าเฝ้า นี่เด้อ คนไปคนมาเด้อ มันยังบ่ กำลังสิเบิด ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ยานแก๊สเบิด ค่อยเด้อ ปิ้น กูปิ้นอันนี้มา กูปิ้นอันนี้มาแล้ว โบกูกระดันออกโบ กัด กัดเจ๊เด้อ กาเออ กากาเออ แปลว่าหยังกากา กากามันแซ่บหลาย แซ่บ แซ่บๆ เด้อ กา นี่ มันก็ยุบ ฝาปิดไว้ก่อนก็ได้ ฝาปิดไว้แล้วก็บ่ปิดดอก อันนี้แหละ ก็ได้จึงอร่อย จะได้กินแต่เส้นบ่มีน้ำ มันเส้นมันสิดูดน้ำแท้ ผู้ตีนซ้ำสิเปื่อยเห็นบัดนี้ เปื่อยมันก็บ่เงิดละ นั่นแหละ แบ่งคนละ Ces thaum hlab cov zaub no tag lawm ces tos cov zaub no siav ces mam li hlab cov fawm rau na. Ces mam li hlab cov fawm no rau. Kab tiag tiag li, ib pliag. Thaum cov no siav ces rau cov fawm puas tag rau lawm xwb ces tau lawm na. Ces kab tiag tiag li. Ntawd pliag kuv coj nej saib tso fawm os. Xeb lais dab. Lawv li xeb xeb lon lawm. No na, ntxim qab heev li na. Xeb lon lawm. Ntxim qab tiag tiag na, xeb xuam na. Ntxim qab tiag tiag na, ko taw qaib na. Ko taw qaib na, tis kaij na. Ko taw qaib, tis kaij. Ko taw qaib. Tis kaij, ko taw qaib. Ntxim qab tiag tiag na, txawm xav noj ces ua na. Npais na, ua na. กินมาเผ็ด Kuv me maiv zoo nkauj, twb noj tag. Noj koj tau zoo xwb, tsis paub noj li. Qab li, qab li nqaij thiab. Tsuas yog tsau plab xwb. Tus no nws tias tsis paub noj, sis xyov nws qhov chaw noj nyob qhov twg tus no. Nws tsis paub noj, tsis muaj chaw noj. Kin lais. Cov kin tas xeb lais lawm. Dua. Xeb xeb na. Qab qab, ob tais no. Lawm xwb, kuv twb coj nej los saib lawm noj tas no ntxim ntxim qab. Tau li ntawd xwb, nyob zoo nej os, peb sawv daws.